Iti uneg dagiti nangangato a pader ti Ilocos Sur Provincial Jail, maipapaayan dagiti persons deprived of liberty wenno PDL iti maikadwa a gundaway. Saan laing a gundaway a mawayawayaan, ngem ket di, gundaway pay a makasursuro iti naduma-duma a klase ti abilidad. Nakipagkinnamayet ti ISPJ iti TESDA, tapnon maipaayan dagiti PDL iti scholarship. Babaen kada ito ya programa, maipaayan tinaan-anaya training ken financial assistance dagiti scholars a PDL. Aside apo nga makaalad da di certification, di NC2 certification ko nada, at dapay apo DJ maited kada kawadamanen nga DJ financial assistance. So DJ apo di kita daduma apo nga livelihood ko atayo ket nekanda ti nung jak mariro apo 4,500 kada PDL ket di daduma apo ket in pay tedda insigida di pampamilyada di ruwar tapno makatulong met. Nadanon mininyel ang mangipapa iti training kadagiti PDL pakaseknan iti tile setting. 5 atawen daytoy kas may sa a trainer ken assessor ti TESDA. Kunana ana palaos ti panagyaman nata adda iti oportunidad na ang makatulong ken mangted iti inspirasyon kadagiti adda iti uneg ti pagbaludan. Aktibo da sir, active da iti klase nalaing da nga sumuro ken talaga nga mayat da jeni panaki communicate da sir iti training ta. Wala sir, maikwaklakat kinyada da jay usto nga ada, da jay usto nga training ta into no rumar da sir ke mabalinda nga usaran da gito ikas pa mangrugi iti barong abiyag da sir. Dagitoy met a grupo ti PDL iti dumaldalan ti training pakaseknan iti housekeeping. Dito'y da masursuro no kasano nga istimaren dagiti na duma-duma apaset ti maysa apasdek kas kuma iti hotel rooms. Kuna ni Emmy, saan nang agpaypayso anagan, adakkel laban nagkadakwada a PDL iti kastoya programa. Nasurok maysa atawenen sipud pay idi simrek isuna ditoy. Kunana ang malaksid ti limitasyon ti biagda iti uneg ti pagbaludan, nagserbi dagiti trainings nga inpaay kadakwada ti TESDA nga inspirasyon nga isumet iti makatulong iti inda pa nagbalbaliw. When sir, adado ti nasursurok dito yun, ta mabalin ko ito nga i-apply yarwar. Mabalin ko ito mat nga ibaga kang dagiti padak nga tao, di jay matarwar nga awan pagtrabakwan na mabalin ko nga alan isuda, sursuruan, tapnod dati pag-ingkaman damot sir. Kadagiti napalpalabas sa bulan, sumagmamanon agundaway a pinasyarmi dagiti PDL iti Ilocos Sur Provincial Jail, ket diti mi na imatangan, dagiti ima anapnuan talento. Dagiti PDL ti adda ito nagtipagbaludan, bayat ti panakaadadal ti kaso da. Ngem saan kadi na pinpintas, no adda iti balunan danto ang naduma-duma a klase nga abilidad, into no maikanda iti gundaway nga agbalin man na parte iti komunidad, kalpasan ang mawayawayaan da. Mark Magdirila, Balitang Solid North.